Selamat datang kembali di channel ini. Gelaran MotoGP 2024 akan dimulai pada pekan depan. Sejumlah pembalap pun tidak hanya mengancar gelar juara, tetapi sejumlah rekor yang bisa mereka pecahkan pada MotoGP 2024. Salah satunya adalah rekor menjadi pembalap pertama yang meraih kemenangan dengan 3 pabrikan berbeda. Sejak 2002, belum ada pembalap yang mengklaim kemenangan dengan menggunakan 3 motor berbeda. Sejauh ini ada Valentino Rossi, Jorge Lorenzo, Alex Rins, Maverick Vinales, dan Jack Miller yang sukses mengoleksi 2 gelar dengan pabrikan yang berbeda. Karena Rossi dan Lorenzo sudah pensiun, maka Rins dan Vinales dan Miller masih berpeluang untuk memecahkan rekor. Terlebih ketika pembalap itu memenuhi syarat untuk mengendarai motor pabrikan berbeda. Rins sejauh ini sudah meraih kemenangan bersama Suzuki dan Honda. Pada musim ini, ia menjalani karir bersama Yamaha. Kami ingin membawa Yamaha kembali ke puncak dan ya, saya meraih kemenangan bersama dan Suzuki dan Honda. 2 pabrikan berbeda, sekarang saya punya peluang untuk 3 kemenangan dengan pabrikan yang berbeda. Sejujurnya, menjadi yang pertama menang dengan 3 motor bukanlah sesuatu yang selalu ada di kepala saya, karena masih banyak hal yang harus kita pikirkan. Tapi yang pasti, saya akan memberikan yang maksimal. Saya akan menjalani balapan demi balapan dan melihat peluang apa yang kami miliki. Selanjutnya ada Vinales yang sudah meraih kemenangan bersama Suzuki dan Yamaha. Kini ia pun senang mengejar kemenangan lainnya bersama Aprilia yang sudah bergabung sejak pertengahan 2021. Merupakan mimpi untuk menjadi yang pertama menang menjadi bersama 3 pabrikan MotoGP. Selain itu, Miller juga bersaing untuk mendapatkan kemenangan ketika bersama 3 tim berbeda. Ia sudah sukses meraih kemenangan bersama Honda saat di tim Mark VDS dan Ducati. Kini bersama Red Bull KTM pada musim awal lalu, ini adalah hal yang luar biasa untuk dipertimbangkan. Saya senang, saya sangat berharap kami bisa. Kami akan berusaha keras minggu demi minggu untuk menyukseskannya. Saya telah meraih kemenangan dengan 2 pabrikan. Sekarang saya menginjak yang ketiga, jadi kami akan mencobanya. Valentino Rossi sendiri sudah meraih total 79 kemenangan bersama Honda dan Yamaha sebelum pindah ke Ducati pada tahun 2010 dan 2011. Sayangnya, saat bersama Ducati, ia tidak mampu meraih kemenangan dengan Despo Sedici. Sementara Jorge Lorenzo juga meraih kemenangan di Yamaha dan Ducati. Namun, ia gagal mencapai triple karena musim yang buruk di Repsol Honda pada tahun 2019. 3 pembalap tengah berambisi melampaui rekor Valentino Rossi dan Jorge Lorenzo pada MotoGP 2024. Dari 3 nama itu tidak ada Marc Marquez. Salah satu rekor adalah menjadi pembalap pertama yang meraih kemenangan dengan 3 pabrikan berbeda. Sejak 2002, belum ada pembalap yang mengklaim kemenangan dengan menggunakan 3 motor berbeda. Sejauh ini ada Rossi, Lorenzo, Alex Rins, Maverick Vinales, dan Jack Miller yang sukses mengoleksi 2 gelar dengan pabrikan yang berbeda. Karena 2 nama awal sudah pensiun, maka sisanya masih berpeluang untuk memecahkan rekor. Terlebih ketika pembalap itu memenuhi syarat untuk mengendarai motor pabrikan berbeda. Rins sejauh ini sudah meraih kemenangan bersama Suzuki dan Honda. Pada musim ini, ia menjalani karir bersama Yamaha. Kami ingin membawa Yamaha kembali ke puncak dan ya, saya meraih kemenangan bersama Suzuki dan Honda. 2 pabrikan berbeda sekarang, saya punya peluang untuk 3 kemenangan dengan 3 motor yang berbeda. Sejujurnya, menjadi yang pertama menang dengan 3 motor bukanlah yang selalu ada di kepala saya, karena masih banyak hal yang harus kita pikirkan. Tapi yang pasti, saya akan memberikan yang maksimal. Saya akan menjalani balapan demi balapan dan melihat peluang apa yang kami miliki. Selanjutnya ada Vinales yang sudah meraih kemenangan bersama Suzuki dan Yamaha. Kini ia pun sedang mengejar kemenangan lainnya bersama Aprilia. Merupakan mimpi untuk menjadi yang pertama menang bersama 3 pabrikan. Miller juga bersaing untuk mendapatkan kemenangan bersama 3 motor tim yang berbeda. Ini adalah hal yang luar biasa untuk dipertimbangkan. Saya senang. Saya sangat berharap kami bisa. Kami akan berusaha keras minggu demi minggu untuk menyukseskannya. Saya telah meraih kemenangan 2 dengan 2 pabrikan. Rossi sendiri sudah
meraih total 79 kemenangan bersama Honda dan Yamaha sebelum pindah ke Ducati pada tahun 2010 dan 2011. Nama Bagnaia sebagai juara bertahan tentu menjadi favorit untuk gelar juara tahun 2024. Namun janganlah lupakan siapa penantang terkuatnya, yang menurut mantan pembalap MotoGP Mick Doohan, Jorge Martin dan Marc Marquez bisa memberikan perlawanan sengit. Jorge Martin sangat dekat untuk memenangkan gelar tahun lalu. Saya membayangkan semuanya akan sama lagi. Saya tidak menyaksikan seluruh tes, tapi Ducati kuat. Ada banyak Ducati di depan dan Martin akan menjadi salah satu dari mereka. Begitu pula Bagnaia. Ada juga yang tidak bisa melupakan Marquez, tapi ada sekelompok pemuda yang datang. Acosta juga akan menjadi wildcard di sana, tergantung seperti apa gas-gasnya. Demikian yang dapat kami sampaikan. Jangan lupa like dan subscribe. Bagikan ke media sosial kamu. Terima kasih telah menonton. And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams into modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top. Taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness.